Олоҥхо күнүгэр Сунтаар ыччаттара кыралыын-улаханныын олоҥхону толороллор. Сунтаар оҕо дьоҕурун сайыннара киинэ 2018 сылтан кылааһынан олоҥхо диэн бэртээхэй барылы үлэлэтэр. Бырайыак ааптара Кутана уһуйааччыта Мария Афанасьева. Ханнык баар оҕо олоҥхолоотоҕуна хайдар диэммит биһи бу бырайыак токкуйдаабыппыт. Олоҥхолооһун диэн уустук уустук көрүҥҥэ көннөрү оҕо мээнэ кыттыбат, хатаатын хатаабатын барыта киирэн кыттыһан, бу олоҥхоҕо туох эрэ кыттыгастаах буоларын туһугар тэриллибит олоҥхо. Онон биһиги оҕолорбут манна олоҥхолооннор сайдаллар дии саныыбыт. Быйылгы күрэскэ Дьаархантан, Сунтаартан, Түбэ Дьаархантан, Илимнииттэн, Кутанаттан алта кылаас кыттыыны ыллылар. Биһиги Илимниир оскуолатыттан кэллибит, аҕыс буолан биһиги бэһис кылаас үөрэнээччилэрбит. Биһиги Ньургун Ньургун Боотур туон толорбут. Эн туох дьоруойун толороҕунуй? Мин ыал ийэ Олоҥхону наһаа сөбүлүүбүн. Онно биһи олоҥхону үс икки сыл үөрэттибит. Биһи бары тоҕуспут. Бөртө Боотур диэн олоҥхону гынабыт. Этэбит. Олоҥхолуур үчүгэй дуо? Аһаа. Бары ыллыырга, тойорго үөрэниирдэ? Аһаа. Ахсыс кылааспыт Кутанаттан кэллибит. Аҕыс буолан бары абааһы уолун оонньуубун мин. Олоҥхолообуккут төһөр буолла? Уже үс сыл буолла. Кыайылаахтарынан Кутана, Дьаархан, Илимниир оскуолаларын үөрэнээччилэрэ буоллулар. Үөрдэрэ бу барылы үгүс салайааччы өйөөн араас бирииһи туруораллар. Ман таһынан бу күннэргэ норуот уус-уран айымньытыгар Сунтаардар өрөгөйдөрө ийэ олоҥхоһуппут Никандр Тимофеев Ил Дархан истипиэндьийэтин олоҕун устата ылар чиэскэ тигистэ. Онтон оһуохайга истипиэндьийэни Роман Иванов ырыа роман уонна Марта Николаева ситиһэн үрдүк үөрүүнү биллилэр. Тускулана Горохова, Кабельян Ардамир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.